Martina Boni, al servizio, signora Vittoria Piani. Al servizio. Le mani del muro, lo Celesti. Trentino. Siamo 23. Chiude il set, 25-13, Piemonte. Punto!